K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Naq yo chi nume'k li Jesus, kiril jun li winq mutz' chalen chaq sa' xyo'lajik, ut eb' li xtzolom ke'xpatz' re: At Tzolonel, ani kimaakob'k? Ma li winq a'in malaj eb' li xna' xyuwa' naq kiyo'laak sa' mutz'il? Kichaq'ok li Jesus ut kixye: Chi moko a'in kimaakob'k chi moko eb' li xna' xyuwa', re b'an naq li xnimal xwankil li Yos taak'utb'esiiq rik'in. Naq toj kutan, tento tqab'aanu li k'anjel naraj li kitaqlank chaq we. Chalk re li q'oqyink ut maa'ani chik truuq taak'anjelaq. Naq toj wanqin sa' li ruuchich'och', laa'in xsaqenk li ruuchich'och'. Naq ak xye a'in, kichuub'ak sa' ch'och', kixyiib' sulul rik'in li xchuub', kixyu li sulul sa' ru li mutz' ut kixye re: Ayu chi ch'ajok sa' li ha' Siloé xk'ab'a'. Naraj naxye, taqlanb'il. Koho li mutz', koxch'ajo'q chaq ut na'ilok chik naq kisutq'iik chaq. Eb' li rechkab'al ut eb' li ak najter rokikeb' chi rilb'al naq mutz', ke'ok chi xyeeb'al: Ma maawa' tab'i' a'in li nak'ojlaak chi lemooxnik? Wan ke'yehok: A'an a'in. Wankeb' chik ke'yehok: Maawa', chanchan b'an a'an na'ilok. A'ut a'an kixye: Laa'inin. Toja' naq ke'xye re: Chan put ru naq xtehon sa' laawu? Kichaq'ok a'an ut kixye: Li winq Jesus xk'ab'a' xyiib' li sulul, xyul sa' li wu ut xye we: «Ayu Siloé ut ch'ajon chaq». Xkohin, xinch'ajok chaq ut nin'ilok chik. B'ar wank a'an? Kichaq'ok: Ink'a' ninnaw. Ke'xk'am rik'ineb' laj Pariseey li mutz' naq xwank. Ab'anan sábado chik naq li Jesus kixyiib' li sulul ut kixte xsa' li ru. Ke'ok ut eb' laj Pariseey chi xpatz'b'al wi' chik chanru naq xtehonk xsa' li ru, ut a'an kixye reheb': Xk'e li sulul sa' li wu, xinch'ajok chaq ut nin'ilok chik anaqwan. Wankeb' aj Pariseey ke'yehok: Li winq a'in moko rik'in ta li Yos nachalk, xb'aan naq ink'a' naxk'e xloq'al li sábado. Wankeb' chik ke'yehok: Chanru naq tixb'aanu xninqal eetalil a'in junaq winq aj maak? Ut kiwank jachok ib' sa' xyanqeb', toja' naq ke'xpatz' wi' chik re li mutz': Ut laa'at, k'aru nakaye chirix a'an? Xb'aan naq xte xsa' laawu. Kichaq'ok: A'an jun propeet. A'ut eb' laj Judiiy ink'a' ke'xpaab' naq li winq a'an mutz' naq kiwank ut na'ilok chik, toj ke'xb'oq chaq li xna' xyuwa', a'ut ke'xpatz' reheb': Ma a'in leeralal a' li nekeye naq mutz' chalen chaq sa' xyo'lajik? Chan put ru naq na'ilok chik anaqwan? Ke'chaq'ok li xna' xyuwa' ut ke'xye: Naqanaw naq a'an a'in li qalal, mutz' naq kiyo'laak. Ab'anan chan ta wi' ru naq na'ilok chik anaqwan, tik ink'a' naqanaw, chi moko naqanaw ani xtehok sa' li ru. Patz'omaq re, ak wank xchihab', a'an naru naxch'olob' li k'aru xk'ul. A'in ke'xye li xna' xyuwa' xb'aan xxiweb' chiruheb' laj Judiiy, xb'aan naq ak k'ub'k'u xb'aaneb' laj Judiiy wi ani tixye naq li Jesus a'an li Kriist, isinb'ilaq sa' li xch'utleb'aal kab'l. Jo'kan naq ke'xye li xna' xyuwa': Ak wank xchihab', patz'omaq re. Eb' laj Judiiy ke'xb'oq wi' chik li winq, a' li mutz' naq wank, ut ke'xye re: Chaye qe li yaal sa' xk'ab'a' li Yos, laa'o naqanaw naq li winq a'in a'an aj maak. Kichaq'ok a'an ut kixye: Wi a'an aj maak, ink'a' ninnaw laa'in. Jun ajwi' li ninnaw chi us, mutz'in naq xinwank ut anaqwan nin'ilok chik. Toja' naq ke'xye re: K'aru xb'aanu aawe? Chanru naq xte xsa' laawu? Kichaq'ok ut kixye: Ak xinye eere ut ink'a' xeraj rab'inkil. K'a'ut naq teeraj rab'inkil wi' chik? Ma teeraj ajwi' ok laa'ex cho'q xtzolom? Ut eb' a'an kilaje'xhob' ut ke'xye re: Laa'at xtzolom li winq a'an, a'ut laa'o xtzolomo laj Moisés. Laa'o naqanaw naq li Yos ki'aatinak rik'in laj Moisés, a'ut a'in ink'a' naqanaw b'ar chalenaq chaq. Kichaq'ok li winq ut kixye reheb': Sachb'ach'oolej tz'aqal a'in, naq laa'ex ink'a' nekenaw b'ar chalenaq, ut a'an xte xsa' li wu. Laa'o naqanaw naq li Yos ink'a' narab'iheb' laj maak, Ab'an wi junaq naxxiwa ru li Yos ut naxb'aanu li rajom, a'an na'ab'iik. Maajun wa ab'inb'il resil junaq winq chixte xsa' ru junaq mutz' chalen chaq sa' xyo'lajik. Wi ta a'an ink'a' chalenaq rik'in li Yos, maak'a' raj truuq tixb'aanu. Ke'chaq'ok eb' a'an ut ke'xye re: Xatyo'laak chajunxaqalil sa' li maak ut taawaj anchal qatzolb'al laa'o? Ut ke'risi sa' xyanqeb'. Li Jesus kirab'i resil naq ke'risi sa' xyanqeb' ut naq kixtaw, kixye re: Ma nakapaab' laa'at li K'ajolb'ej? Kichaq'ok a'an: Ut ani a'an, at Qaawa', re naq tinpaab'? Kiyehe'k re xb'aan li Jesus: Ak xawil ru, a'an a'in li yo chi aatinak aawik'in. Toja' naq a'an kixye: Ninpaab', Qaawa'. Ut kixwiq'ib' rib' chiru, kixloq'oni. Chi raqok aatin xinchalk sa' li ruuchich'och' a'in re naq eb' li ink'a' neke'ilok che'iloq ut eb' li neke'ilok che'mutz'irq. Wankeb' aj Pariseey te'ochb'eeninq re, ut naq ke'rab'i a'in, ke'xye re: Ma mutz'o ajwi' laa'o chi jo'kanan? Kixye li Jesus reheb': Wi ta mutz'ex, maak'a' raj eemaak. Ab'anan nekeye: «Nokoo'ilok», jo'kan naq leemaak toj wank sa' eeb'een. Raatin li Qaawa'. Chasach li maak, us ta nim li maak.